Ŋmɛnɛ GaDa TV eyatsu nii ohoho ni kɔɔ Naa Wulɔmɔ ŋmaa faa kusum nifeemɔ, ni bɔ ni nibii ashikamɔ yɔɔ ehaa nɛ. Nyɛhaa wɔbotea mli koni wɔkwɛ nɔ ni yaa. Kusum babaoo ji nɔ ni afeɔ kɛgbeleɔ gbɛ kɛhaa Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ. Kusum nɛɛ ajieɔ shishi kɛ shibaa, ŋmaadumɔ, ŋmaa faa, odadaomi nɔyii. Yɛ nanefaa nɛɛ mli lɛ, atsu kusum lɛ kɛtsɔmɔ hiɛ. Be mli ni eshɛ ŋmaa faa kusum nifeemɔ, Naa Wulɔmɔ ni yɔɔ Naa We ji mɔ ni tsuɔ kusum lɛ naagbee kwraa kɛmuɔ ŋmaa faa kusum nifeemɔ naa. Nanefaa nɛɛ tee nɔ jogbaŋŋ be mli ni adu ŋmaa ni akɛ guuhoo feemɔ aaafee otsi etɛ kɛmɔ nyɔɔŋ kome mli yɛ Ga maŋtiase amli kɛ akutsei krokomɛi ni yɔɔ Ga Mashi shishi lɛ. Owa wɔyei, wulɔmɛi, wɔŋtsɛmɛi kɛ kusumfeelɔi krokomɛi fɛɛ kɛ amɛhe wo nifeemɔ nɛɛ mli kɛbaye kusum nifeemɔ lɛ he odase kɛwula shi kwraa. Majiatsɛmɛi krokomɛi ni jɛ shɔŋŋ kɛ kpaakpa baye nifeemɔ he odase. King Tackie Teiko Tsuru, Abiasuma, fata onukpai nɛɛ ahe kɛ Gbese Jaasetsɛ Nii Okai Kasablɔfo ni ji enumɔ. Amɛbaye nifeemɔ he odase. Amɛdamɔ naa yɛ kusum gbɛfaŋ kɛbatsu kusum krɛdɛɛ, atiu daaŋ kɛha bɔ ni afee ni eye omanye yɛ kusum nifeemɔ mli. Nifeemɔ mli lɛ, Naa Wulɔmɔ Nuumo Akwaa Mensah ji mɔ ni damɔ shi ni eye ŋkpai kɛje kusum nifeemɔ shishi. Ato srɛnɛ kɛtee ŋmaa ŋmɔɔ mli, ni atsu kusum krɛdɛɛ nɛɛ, ni afã ŋmaa klubii lɛ kɛ kusɛ kɛba shia wulu lɛ mli yɛ Naa We. Awo nu ee, awo nu ee, Yesu, Yesu, yana, yana, manyo, manyo, awo, awo. Yoo. Awo. Kɛji ato srɛnɛ kɛtee ŋmaa ŋmɔɔ naa, yɛ jɛmɛ kusum ni afeɔ yɛ ŋmaa ŋmɔɔ mli lɛ, mɔ ko kwraa hiɛŋmɛi naaa ni eji teemɔŋ nɔ. Kɛ agbe naa, atoɔ srɛnɛ kɛkuɔ sɛɛ kɛbaa shia wulu lɛ mli yɛ Naa We kɛbatsa kusum nifeemɔ nɔ. Manyo sha, manyo ba, Naa Etelo manye. Manyo sha, manyo ba, Naa Etelo manye. Manyo sha, manyo ba. Ako! Manyo sha, manyo ba. Manyo sha, manyo ba. Manyo sha, manyo ba. Be mli ni ashɛ nɛkɛ gbɛnta nɛɛ, no ji akɛ maŋbii lɛ miina miishɛɛ jogbaŋŋ yɛ kusum nifeemɔi ni bɔ ni enyamɔ tee lɛ ha nɛ. Ato owa awɔyei kɛ wɔŋtsɛmɛi anaa nu. Enɛ tsɔɔ kusum bɔ ni eji eha. Ni enɛ tsɔɔ bɔ ni Ga-Dangme kusum mli yɔɔ fɛo eha. Wɔwɔi lɛ, kɛji akɛ ŋmaa wo shikpɔŋ pɛ, wɔwɔi lɛ fɛɛ yaa he ni amɛjɛ yɛ koo lɛ mli. Ni kɛ gbi ni Naa Wulɔmɔ fã ŋmaa kɛmu kusum nifeemɔ fɛɛ naa, wɔwɔi lɛ fɛɛ kuɔ sɛɛ kɛbaa, ni amɛbatsuɔ amɛkusum. Kusum nifeemɔ mli lɛ, wiemɔ krɛdɛɛ ni Nuumo Akwaa Mensah, Naa Wulɔmɔ, kɛfɔ jara kɛha maŋbii fɛɛ nɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni bleku kã nɛɛ kɛ obote Dɔdɔmɛi wɔyɛ wɔnu wɔkɔ jara nɔ ajɔ. Naa, yei hɔlɔi fɛɛ amɛshisɔmɔ afee amɛshitee. Jarayelɔi kɛ akɔ nyɔŋ bii afee nyɔŋ bii enyɔ. Naa, mɛi ni kudɔɔ tsɔne kɛ amɛya amɛya obɔ. Naa, amɛbɔ obɔ. Mɛi ni tsuɔ blɔfo apaa kɛ wɔfo kɔ etsa etsa amɛ. Kɛ kɔ ekɔ wa amɛdɛŋ. Naa, skul bii kɛ dɔktafoi fɛɛ kɛ amɛkɛ wala efee wala. Nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ ni baaba sɛɛ ha Ga no pɛ wɔkpeɔ gbɛ. Naa, Ganyo fɔmɔbi lɛ, ena Ga he sɛɛ. GaDangme afee ekome. Ni wɔ fɛɛ kɛ atsɛ maji krokomɛi atsɛ wɔ afata he. Wɔmiibi jɔɔmɔ wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Wɔmiibi shade. Wɔmiibi akɛ afi nɛɛ kusum nɔ afee efee srɔto ko. Ni efee suɔmɔ, ni ajɛ mli amli abakwɛ. Agbɛnɛ ajɔɔ mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ. Ni amɛsusu Ga he kpakpa. Ni amɛsumɔɔ ni aya Ga nɔ. Ni mɛi ni susuuu Ga he kpakpa, atsake amɛjwɛŋmɔ. Ni amɛbafata wɔhe. Ni wɔtswa Ga wɔma shi. Ni duromɔ afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Tswa ni omanye abla wɔ. Be mli ni akɛ kusum nifeemɔ fɛɛ eba naagbee yɛ Naa Ewe lɛ, GaDa TV wɔna hegbɛ wɔkɛ King Tackie Teiko Tsuru Abiasuma ni ji Ga Maŋtsɛ na sanegbaa ni ewiemɔ ni ekɛfɔ jara ni kɔɔ ŋaawoo nɛ. Agoo. Amɛ. Agoo. Amɛ. Oniimɛi kɛ naamɛi, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Yao. Ŋmɛnɛ efee Ga fɛɛ shidaa. Yao. Ga jemawɔji fɛɛ shidaa. Yao. Akɛ ja amɛtee ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ amɛba. Yao. Shweshweeshwe kɛ omanye. Yao. Tɛ ko etswako mɔ ko ɛ. Yao. Tso ko etswako mɔ ko. Yao. Ee, wɔ Ga nɔ nɛ. Yao. Miikpa Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fai. Yao. Afi ni wɔye nɛɛ. Yao. Efee Ga fɛɛ toiŋjɔlɛ. Yao. Ee, wɔmiitsɛ nyɛ ee. Yao. Wɔmiitsɛ nyɛ kɛ shwee. Yao. Wɔmiitsɛ nyɛ kɛ ŋmaa. Yao. Wɔmiitsɛ nyɛ ni omanye aba. Yao. Wɔmiitsɛ nyɛ ni shi ajɔ, ni Yao. mli akwɛ. Yao. Ni nyɛfee momo. Yao. Ni kpaanyɔ anina nyɛ. Yao. Nyɛye gboi, ni nyɛye gboi naa. Yao. Ni alɔnte diŋ ko akafite wɔteŋ. Yao. Omanyeyeli afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Yao. Ni toiŋjɔlɛ afee maŋ nɔ. Yao. Wɔbaakwɛ ni wɔto nɔ fɛɛ nɔ gbɛjianɔ. Yao. Ni maŋ ama shi. Yao. Maŋ ayi jɔɔ. Yao. Wɔbaawo kɛma shi. Yao. Tswa ni omanye aba. Yao. Yoo, bɛ maŋbii, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛtoiŋ, nyɛna nɔ ni etee nɔ. No ji akɛ GaDangme wɔkusumii lɛ, kɛji wɔmɔ mli jogbaŋŋ lɛ, ebaawa wɔ jogbaŋŋ ni wɔle nibii, bɔ ni afee ni wɔyinɔi bii ni baa yɛ wɔsɛɛ, amɛkase nɔ ko kɛjɛ mli. Biɛ ji he ni wɔkɛ Naa Ewe ŋmaa faa kusum nifeemɔ baawa. Nyɛmi yoo Naa Dede Ahene nɛ, GaDa TV. Wɔsɛɛ otsi lɛ, wɔbaakpe kɛ kusum nifeemɔi krokomɛi. Shidaa ji nyɛnɔ.